Education, Laws and Legislative Affairs ki Minister Th.Chaoba ki MLA Local Area Development Fund ki senfamna Nambol AC ki manungchanba Kha-Sanjembam da nouna saba Ima Panthoibi Community Hall ex Union Minister Padmashri Awardee Th.Chaoba na haunabi matung ina ribbon kaktuna ngarang sanggaduna miyamda khutshinnkhre. Thauram maduda Bisnupur District Jilla Parishad ki ex Adaksha Dr. Romabai Lairenjam Utlau Gram Panchayat ki ex Pradhan Naurem Sarat, Sanjembam Purkhabam Gram Panchayat ki ex Pradhan Ningthauzam Birjit na saruk yake. Thauramgi saruk ama oina handakta India government na leibak sigi miyamda leibak ki damak yaifanaba thabak tauba miyoi singda akhanda napiba Padmashri Award fanglakraba ex Union Minister Th.Chaoba bu khudol pot piduna taramna okay. Thauramgi warol da Padmashri Th.Chaoba na fongdokhibada Mahak chahi yangkai henbagi political career da MLA kayaru oiduna deputy CM fauba oidure MLA oidraba matungda MP oiduna union minister fauba oidure awabada su mahaki loinabi amadi machanupa su mahaki mitwang maktada nongmaina kaptuna haki film da lilada puthokpa fauba nungaitaba thaudoka manaba thaudoksing mahaki oinadi punsigi thaudok thoktuna punsigi wari oiri punsida awan nungai punna Chatminabada nungai bakaya Laikidabadu Padmashri Award Pirak Pasina Kwaidaki Hena Nungai Masiki Damag Mahaku recommend Tawik Manipur Minister and Birend Union Minister Dr. R.K. Ranjan MP Leste Masana Jauba MP Ahumakpu Amadi Mahaku Nungshibiriba Nambol Amadi Manipur ki Miyambu Thagachari Haiki Corruption, Rajagi Seva Tojaba, social worker, wherever, Adumba, election, electoral politics, the Yaujaba, Muik Kayam, the Rinasivo, Amtapum Green, Manipur, Ihan, and Manipur, Garibs. Aida, Aroi Mugimatanda, Padmashri Award, Hanguna, Mayama, lecture, you say, Mase. Sanjemu kungi praja ki kripa lagini, Manipur praja ki kripa lagini, Nambol Kendra ki praja ki kripa lagi, Sanjemane aidi kashu Sanjemanate, Launini dau khoiraga Nambol puraga, Iroi ki Nambol puraga Iroi nisi ni ta wala kaya yaujara lambi thom, loi le ko kasati ngedi yaujara adunga loi bichani.